Asaboy tututuhan, tolhas hatam di tonga-tonga namin, ibagasan, nauli na degat Tuhan. Torangi marohan namin sa waktu si hami hatami. Alani Tuhan, jumolo mangilik Tuhan, akadu sa pangalasyon namin sa tamahami di rupamu. Ibagasan Kristus Jesus martangnya kami jalo muliate madiho Tuhan. Amin. Amen. Oras madita sa gudna. Oras. Muliate madi Tuhan katutu diamang duhot dainang nahuhaulongi hami di Borminon buhi tapaju pangtong di partang yang ngata di Borminon. Tak pala kata daun kubiawat Ngasungan na muliate madi Tuhan nga piga-piga hali tu ituon saya terus dumasihol. Jadi nakpe pajono-jono kalay doktong dumasihol rak masaur di bagasan partangyangan. Hata ni debata na tolhas di tonga-tonga ni partangyangan tadi Borminon na mamakkulimi hita jala oman nagabi epistel dari Minggon imana tak surat di Yohanes 6 mamukas yan ayat 24 sa 1 ayat 35. Yohanes 6 ayat 24 sa 1 35 ujahama di tonga-tonga tak. Asadung di ida na toropi naso di si Jesus nang akkasisian nape di mongoti mamuse akkaparau jadi rotu huta Kapernaum mangaluli Jesus. Jadi dung jupang nasida ibana di bariba ni tawi ninna nasida mamadok ibana. Guru sa di hari do horotuson dunginin na Jesus mamangalusi nasida. Tutusi tutudo na hudokot tuhamu. Dilului hamu piau dada ala naung dapat rohamu na taday. Tung ala ni nabusurido hamu namangan roti i. Unang masipanganon na ulo salpu ulahamu. Alay si panganon na miyan rodi hanguluan na saliling-liling na nanaing lehonon ni anak ni Jolmai tuhamu. Ay iba na do dihatidakon amay debata. Dunginin na nasida mamadok iba na. Dia mabahenon nami asa ulahami akka ulaon lomo ni rohani debata. Dunginin na Jesus mamangalusi nasida. Hapor siya'y hamuma na sinuro ni debata. Ima ulaon lomo ni rohana. Dungi ninda nasida ma. Asa dia matagda bahenommu sidaon nami. Asa tumpor seya hami diho. Aha diulaho. Ia opunami mga mannado di parporsihan. Songon natar surat dilehor doroti siyan banua gijang panganon nasida. Dunginin na Jesus mamadok nasida. Si tutudo hatakot tuhamu. Apala si Musa mangalehon tuhamu roti na siyan banua gijang. Damangido mangalehon di hamu roti na tutu na siyan banua gijang. Ay natuat siyan banua gijang do si leon hanguluat tu portibion. Ido roti na siya debata. Gabi didok na siya ma. Sa itong malehot tuhami ali Tuhan roti si songoni. Dunginin na Jesus mamadok na sida. Audo roti hamuluani. Sadok na somale manang ise na rotu au. Jala na sotupa bimauas manang ise na porsea diyaw. Usaha majos yang bahasa Indonesia. Ketika orang banyak melihat bahwa Yesus tidak ada di situ dan murid-muridnya juga tidak, mereka naik ke perahu-perahu itu lalu berangkat ke Kapernaum untuk mencari Yesus. Ketika orang banyak menemukan Yesus di seberang laut itu, mereka berkata kepadanya, "Rabi, bila mana engkau tiba di sini?" Yesus menjawab mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya kamu mencari aku bukan karena kamu telah melihat tanda-tanda, melainkan karena kamu telah makan roti itu dan kamu kenyang. Bekerjalah bukan untuk makan yang akan dapat binasa, melainkan untuk makanan yang bertahan sampai kepada hidup yang kekal, yang akan diberikan anak manusia kepadamu, sebab dialah yang disahkan oleh Bapa Allah dengan materainya." Lalu kata mereka kepadanya, "Apakah yang harus kami perbuat supaya kami mengerjakan pekerjaan yang dikehendaki Allah?" Jawab Yesus kepada mereka, "Inilah pekerjaan yang dikehendaki Allah, yaitu hendaklah kamu percaya kepada Dia yang telah diutus Allah." Maka kata mereka kepadanya, "Tanda apakah yang engkau perbuat supaya kami melihatnya dan percaya kepadamu? Pekerjaan apakah yang engkau lakukan?"
nenek moyang kami telah makan manna di padang gurun, seperti ada tertulis, mereka diberinya makan roti dari surga. Maka kata Yesus kepada mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya bukan Musa yang memberikan kamu roti dari surga, melainkan Bapakku yang memberikan kamu roti yang benar dari surga. Karena roti yang dari Allah ialah roti yang turun dari surga dan yang memberi hidup kepada dunia. Maka kata mereka kepadanya, Tuhan, berikanlah kami roti itu senantiasa. Kata Yesus kepada mereka, akulah roti hidup. Barang siapa datang kepadaku, ia tidak akan lapar lagi. Dan barang siapa percaya kepadaku, ia tidak akan haus lagi. Demikian firman Tuhan. Amang minang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Molo di zaman Noaingon, sada berita, masay hatok do viral. Hatok patok do boy sada berita, taboto dalam waktu hitungan detik. Boy do honor detik. Di luar negeri itu kejadian, manang na di luar provinsi Jawa on kejadian, alay dalam hitungan ni boy do botot tabaritana iman dari penagabi sada viral melalui media sosial, melalui si anak kahapit tak. Boy doi isiaran yakka viral tempat-tempat pengobatan. Boy do viral akka kejahatan-kejahatan. Boy do viral tentang perlakuan suatu kebaikan. Gudang, tempat makanan, tempat wisata. Jala nampai songoni daw misalnya tempat na, misalnya song kita yang di Jakarta Timur tiba-tiba dong viral. Tadok kemana yang dipik, adong tempat wisata na tung masayuli, adong tempat mangan na tung masay tabu. Laudo hita tusi. Ala nama viral, neng botota. Asa taboto ba, song dia do situasi tutu. Tohodo si panganono, tohodo laudo hita tusi. Bahkan asa ala taboto kodang jol ma berbondong-bondok tusi. Ulu do hita lau pagi-pagi asal ma dapat kita. Tapi saat kita tusi, ngadok perjolo jol manang saat tusi. Ngadong sampai ngantri, rela dohi kita ngantri, asa boy kita masuk tu nganani. So ngonido nang bisa ada pengobatan. Mulu hurak sehat misalnya, oh, ay mulu mangaluli hasehat sudah disipuni. Ay udah, ay so ngono radong doi sanin na. Lau tusi tong mabuat nomor, ya do adong di kerangganon gurwah hadu dok koni. Lau tusi lau urut tat hina. Pagi mabuat nomor, tapi jam 4 sore do lau tusi. Ale kolamo juga ipe ngantri do pe suse. Ima ala na viral do awalna. Ala na soni akhirnya lau matusi rela ma. Ale sakit do alay adong do memang na mengalami hamalumot, adong do na merasa puas, adong na daw. Ido. Jadi songoni do adong istilah dihalak batak nama dokon ida-ida na butong jora-jora na malek inna. Ala na dirasahon ni mana do boy dinikmati di san gabi roromay mana mo singani. Alay mo dang adong dinikmati di si tang robe. Tang adong bero na sida. Artina say hatagiad do zolma roto sada tempat molo adong na didapot tonna. Alay boy do adong tanda kutip. Boy do sada zolma mardongan no ay burjuhi tatu sada halak aladong natabuat misalnya rohita tu si ala tapi jam jo hepeng na ba ina boy jo pijam jo ba ina itu ala di sada tiki molodang boy di dile dongani pijam ate garis ugo do harta ulo tatap pun dia do sobong yoga apalah hepeng na sai tanggu pijamon na ina ima berarti alai moloi imana do kona adong holong nomor pabuat do adong do na dibuat na songoni. Songoni do manginang na taida di zaman sonario godang do istilah mandekon ada uang abang sayang nggak ada uang abang ditendang ini kan imat tong kalau tetap perbuat nakin nahodok koni alai iman na dirasahon ni aka natoropi muluta ida di biduo nomon sebelumna ida aka natoropi lau madapot to Jesus. Alatay di boto na sida muzizat akka muzizat nang hea di bani Jesus. Ima mungkin piga-piga minggu na salpo na parjulo ima taringo tu na bidono. Ima muzizat na ni bani Jesus taringo tu 5,000 halak na ditamu ni Jesus.
Holan berhite 5 roti 2 ikan. Jala gudang jolma na berpondong-pondong. So na ito nak kiningan 5.000 halak i wala bawa dope. Alay adong boy lobi 12 bakul. Basa boy lobi so ni kan binoto. Mujizat. Ay na ito nak kiningan. Alay mulo adong istilah nak kinokon. Mulo istilah job na jokon. Ala nasarong buhi-buhi butusi inna. Manang ala nasarong halak batak isi inna kan. Ay mulo ito kon ato halak batak nga mabukus inna. Ima istilah jok na isi. Alay, iba na dipon na marhite 5.000 bawa, marhite 5 roti tuhot 2 ikan. Jala, arong ima mujizat na di bahay ni Jesus. Ala ni na pira 5 na kiningan, mungkin daksuri na maboto na di sini. Alay, ro magudang berbondong-bondong mendapat to Jesus. Asa, rasa nasida tentang mujizat tokodo tutu. Asa roh hami tu si, asa boy hami tutu mangan. Na dibayan ni Jesus si mujizati. Sonari amanginang sahat mahita tuturpuk jamita di tongat-tongat ta ima di ayat 24 sampai tu ayat 25. So na taida ma di ayat 24 sa 27 rodo na toropi mangaluli Jesus di ayat 24 nakid di dokol asadung di ida na toropi naso di si Jesus nang akasisian nape di mongoti mamuse akabarau jadi rotu huta Kapernaum mengalului Yesus. Lau halak itu para widang isi Yesus do akasisian na. Lau mana sida musingan itu huta Kapernaum. Di si mana sida di napoton na sida ma Yesus. Alana hirim rohani na sida asatong na sida madapot mujizat madapot akka sonong biniginay tarumobi di akka mujizat mungkin di antara tol manarame ngadong menyaksikan bahwa halahi do di antara nina 5.000 halaki ipabuo matuzol may Roma na sida tong madapot to Jesus. Alay taida manus ni Jesus di ayat 20 nomi. Di ayat 20 nomi di Jesus do. Dunginin na Jesus ma mangalusi na sida. Tutu si tutudo na hudokot tu hamu. Dilului hamu piau dada ala naung dapat rohamu na taday tung ala ni dabusurido hamu namangan roti inna. Dang mujizat nandi bani Jesusi nadi boto nasida. Alay ala bosur do nasida. Ala toktong pengen nasida mangan roti jala pengen nasida. Mulai saat Tuhan Yesus berarti ada mujizat mangah kami nak pesumangula. Ima pemikiran nasida. Alana tang mangula nasida. Ro nasida tu si mangalului. Alay di pengot Yesus dotong di ayat 27 unang masih panganon naulo salpu ulah hamu alay si panganon na miyan rodi hanguluan na saliling-liling na nanaeng lehonon ni anak ni Jolma itu hamu ay iba na do dihatidokon amay debata asa unang makarikoton akka si panganon pardagingon alay moloboy si panganon satok dia. Alana mulu si panganon pardagingon satok gitu. Memang boy do hita sada makahalomohon sada si panganon. Misalnya pengen kia kita, adong do jolma pengen mangalang stick. Argana sampai ulo do sampai 3 juta. Alay si panganon pasatok kina tuh. 3 jom nga malum. Nga mali kita benon. Sa jom man no nga mali. Happy argana 3 juta. Ima mulu si panganon pasatok setokinan ala di Jesus unang mahita holan makarikoton ngulu na di portibion songon hamoraon hagabeo dot hasangap memang song kita na mangulu talului do karejo hita asaboy do hita mangan perjulu paduahon saboy hita membutuhi kebutuhannya kayak nak kota kebutuhan tak baru adong manusia kau deng hamoraon hagabeon asangapon. Alay di doktor debata pasatok kina dui moluso debata na tapangasahon. Alay di Yesus bekerjalah untuk makanan yang bertahan sampai hidup yang kekal. Lapatanda yang bertahan hidup sampai kekal ima Tuhan Yesus Kristus. Tajaha di ayat 20 sampai 30 hidup Yesus do
Dunginin na nasida mamadok ibana. Dia mabahenon nami asa hulahami akka ulawn lomo ni rohani di bata. Dunginin na Jesus mangalusi na sida. Hapor siya'y hamuma na sinuro ni di bata. Ima ulawn lomo ni rohani di bata. Dang dioray di bata hita manguru. Dang dioray di bata hita gabi mamora. Dang dioray di bata hita gabi masanga. Alay, di tonga-tonga ni nadaulay, di tonga-tonga ni pergulutay, hamorautay, masanga mo di bata? Abay, manag-focus do hita, tu pasu-pasu na dilehon di bata tu hitay. Godang do jolma, ro marminggu, ro martangiyang, rajin tuak kapumupunguan niya ka parhuriaon ala adok tujuan na. Parjolo ala fokus si mana? Asa buyaw tayo, asa lirti bata tangyaku, asa malu parsahitokku, asa denggat keluargaku. Ima fokus na. Ro iba na marminggu ala fokus tu pasu-pasu, asa di pasu-pasu di bata. Apa giliran nang sesuai itu na di rohanai di sima ulo magdele jolmay. Ulo may mana gabi. Ay songonod to hape na marminggo ay lalak bo songonod pangulun na marminggo hape si songonod ima alay iba na dokon day ala fokus iba na tu pasu-pasu na nang leonon ni debata alay da fokus iba na tu silehon pasu-pasui di ayat 30 di ayat 20 na kini dokon hapor say hamuma na sinuro ni debata ima ulaon romon ni rohan. Tabo rata boto do kita manginang isen na disuruh ni debata tu kita lau manungusita ima Tuhan Yesus Kristus. Ibana do na mamasu-masuhok kita. Ibana do na manugusita siyan dosa. Alani hapor siya'y hamuma debata. Hapor siya'y hamuma na sinuro ni debata ima ulaw lobo ni rohan ni debata. Jadi, amang inang, bisod ditaringoti di ayat 31 tulupati di potorang Yesus bahwa Yesus itu roti hanguluan. Di ayat 31 nakin, di ayat 30 sada, 30 dunginin na nasida ma, ay dia matadda bahenom mo sidaw nami asa tu porsea hami diho. Aha diulaho, iyaw punami mga manna do di pathorsihan songon natar surat dilehod do roti siyan banua gijang panganon na sida. Ya 32 dunginin na Jesus mamadok na sida. Si tutudo hatakot tuhamu apala si Musa mangalehod tuhamu roti na siyan banua gijang damangido mangalehod ni tuhamu roti na tutu na siyan banua gijang. Disod di patorang Jesus bahwa Jesus ido roti hamuluan. Debatado na manarihon sa luhod na. Di boto debatado pikiran niya kanatoropi taringot tu si panganon ni nan kinataringotan ni si Musa o punami di pagporsihan nina. Api nang di boto na sida bahwa roti na dipangan nyo puna sidai na leon ni si Musay roti na siya debatado. Imanak kinarok ni ala fokus na sida selalu dengan pasu-pasui, fokus na sida tu roti ni perdalanan ni nguluy na sida roti pasatok kinani hape dang diboto na sida isedo si leon roti i tunasida alania manginang siang ayat 24 sampai tu ayat 35 di ayat 35 di Jesus nak keningan dunginin na Jesus madok na sida audo roti hanguluani sadok na somale manang ise ng rotuaw jala na so tupa pebawas manang ise na posea yaw. Ima alus ni Jesus di suku-suku ni nasida ima nakin dunginin na nasida ma ay dia matadda bahenomu si idaw nami asa tung posea hamideho aha diulaho innay mana. Disukun ise do roti hanguluani dia si Jesus ma audo roti hanguluani. Debatado Jesus ido roti hanguluani. Atom amanginang songon renungan ng kajahanak kiningani
ahama nabuy songo si pagusor-kusorota di tonga-tonga ni perdalanan ni luluta. Na parjulo tahaholongi madebata lobi siyan si lehon-lehon na tuhita di muluta marhite pasu-pasu ng tajalo. So nahodon nakin unang fokus hita tu pasu-pasu ng nilehon ni debata tuhita. Alay fokus hita tu debata si lehon pasu-pasui. Ala na mulu fokus hita tu pasu-pasui di sido hita buy gabi madeli. Alay mulu debatado fokus ta aha pinamasa sumod dia pinamasa na taalami di perdalanan ni ngoluta posrohata dan madeli hita di situ. Alana taida do nung nga dilehon debata na umarga di hita ima kanubuson na marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus na umate umokop kita. Alani taha holongi madebata lobi siyang pasu-pasu na tadapot di ngoluta. Napaduahon taulahon ma lomo ni rohani bata marhite na toktong mangulu ibana mangulu ipatikna dohot si tidangi Kristus hita. Asa songod di Galatia 2 ayat 20 di dokon dada au be na mangulu inuay Kristus do na mangulu di bagasan au. Ia mangulu piaw nuay di bagasan daging mangulu marhite-hite hapor siyaw di anak ni debata na makaholong yaw jala na mga lehod dirina humokopao. Jadi taulahon ma lomo ni rohani debata. Marhite aha, marhite mangului hatana mangulahon patikna. Napatuluhon Jesusido roti hanguluan. Tuhanido na mga leo si panganon partodion dohot pardagingota. Tuhanido mual ni nasa nariko di nguluk taon. Memang sumudjolma na mangulu hita perlu hita tutu mangululi ngulu si garu pari mangululi ngulu siapari alai ikon patujulota do debata di perngulota jala fokus hita tu debata di pasu-pasu naung di leona unang fokus tu debata di pasu-pasu nang di leona alai fokus mahita tu debata na mga leon Tuhan Yesus Kristus si hokop kita di ngulu tao ato nga manginang tapuji madebata na mga lehon sagu-sagu hanguluat tubang sona songon topik dari mingguon ima di minggu pa 10 dung Trinitatis tadok ma mauliate di sude ngulukta tadok ma mauliate tu debata ala debata na manggonggo pita debata na makokop pita buhi hita sahat tu bor ginon dangala ni gugut ta ina ala debatado na manggonggo debatado roti hanguluan ni na mamasu-masu hita tok fokus mahita tu debata tapasahat mangulugta alani Roma hita mandapot to Jesus mardongan hapor siyaw na pulin jala tulus ibana ala ibana do na mga lehon na dumenggan di ngulugtaon alani toktong matahit to Jesus aha pinamasa ala na debatado na mamasu-masu jala na manggonggo pita songod dia deta nomor 610 walui tak tabut kama 600 siap lalu sa ibu tolongku Yesus sosok tolongku Yesus rapte de homa sa ibu tolongku Yesus pinamasa di nguluta las ni roha arsak di roha
toktong mahita marbenget ni roha, jalo toktong mahita mangihut to Jesus, manguloy hatana. Toktong mahita marpangasahot de bata ay iba na do roti hangulwani. Amen. Martangyan mahita. Mauliate matuhan de bata na marmulia. Nung nga di pakuli ni ho kami marhite hatam dito nga tonga ni pagtangyangan namin di Bormino. Mauliate matuhan di hatami. Asabayan matutuhat kami marurak matparbuy. Boy hulahok kami di ngulo nami. Toktong mahaming marpangusap de at tuho. Toktong mahaming marpakirimot tuho ay hodo tututuhan roti hanguluan ni. Hodo de bata na mangalion ngulum lau humokopani. Ala ni Tuhan ho mahupuji usob bahami. Ho matoktong na miyan di perdalanan ni ngulo nami. Mauliate matuhan. Pasu-pasu mahami sa luhut na ruas mo na Panginoon na ubigi hatami. Pasu-pasu makluarga nami. Pasu-pasu na niulan ni tangan nami. Pasu-pasu sude akka na hiniring roha nami. Jala tok-tok kami marhapurusat tuho. Ibagasan Kristus Jesus martangyak kami mauliate maliho Tuhan. Amen.